No kuv yuav hais rau ntawm qaum ntuj thiab tsis ntuj neeb na, ntawm qhov lub teb chaws neb hais tias cov ntseeg uas twb muaj teb chaws lawm no yom, qhov ntawd ces neb ces tsuas lam hais los xwb los yog yuav muaj tseeb tiag, tab sis raws li kuv saib hauv nej cov video neb tau ua, cov neeg tuaj comment thiab cov neeg tuaj hais ntawd mas kuv saib mas yeej tsis muaj tseeb kiag na, raws li cov lawv tuaj comment ntawd los lawv kuj cem neb tag mus li xwb. Yog li no kuv tau pom neb daim video neb tau ua no, yog li no kuv thiaj hais rau neb hais tias cov video no ces zoo nkaus li dev niag kav qau thiab zoo li neb niag pim thiab niag qau xwb na, tsis yog ntuj neeb thiab nram qaum ntuj na. Lub teb chaws uas nws muaj tseeb neb hais ntawd ces nyob hauv neb niag kav pim kav qau xwb. Qhov tiag tiag ntawd na neb tsuas lam hais ntxias tib neeg ua dog ua dig xwb. Yog li no neb hais dog dig no, kuv hu cov tub ceev xwm Kaus Lim nyob rau teb chaws Amelikas tuaj foob neb, yuav coj neb ntes mus kaw na, vim tias peb tsoom Hmoob tsis muaj ib tug, peb cov Hmoob na tsis muaj ib tug yuav ua tau teb chaws na, tsis hais rau txhua teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj uas yog peb tsoom Hmoob, peb hais Hmoob ces yeej tsis muaj teb chaws na. Cov Hmoob no vim tsis hlub Hmoob, peb Hmoob sib tua Hmoob, Hmoob yeej tsis hlub Hmoob li na. Hais rau nej paub tias peb tsoom Hmoob no yeej tsis ua tau thawj coj li. Vim peb cov Hmoob dev noj quav, Hmoob ruam noj qau, Hmoob ruam no tsuas yog mus ua teb ua liaj ua teb, tsuas yog lag luam, tsuas yog sib cav sib ceg ua saum YouTube no xwb na, yeej tsis muaj teb chaws ne. Nej hais rau ib tsoom Hmoob tias tsis sawv daws tsis txhob los ntseeg ob niag ntsej muag, ob niag ntsej muag ruam, ob niag ntsej muag vwm nram qaum ntuj thiab siv yim ntuj neeb ne, ob niag ntsej muag dag no, ob niag ntsej muag qias neeg, ob niag ntsej muag laus no yuav ua tau teb chaws li cas na? Ob niag ntsej muag no ces khib nyiab zoo li dev xwb na. Nej tsis tau paub los ob niag ntsej muag ces ntsej muag khib nyiab xwb mas. Ob niag ntsej muag dag no ces tsuas ntxias kom tib neeg uas muaj tej muag nyuj muag twm muag liaj muag teb nrhiav tej nyiaj muag vaj muag tsev, nrhiav nyiaj muag tsheb loj tej nrhiav nyiaj mus rau nkawd, nkawd thiaj tau siv xwb. Hais rau peb cov Hmoob ua liaj ua teb uas ruam ruam nyob pem toj siab no nej tsis txhob mus ntseeg na, hais rau tsoom Hmoob ntseeg ntau tshaj plaws uas tseem nyob rau toj siab cia li ntseeg siv yim ntuj neeb thiab nram qaum ntuj nkawd lub teb chaws xwb. Nkawd lub teb chaws na ntshe nyob ntawm nkawd ob niag kav pim kav qau uas nyob nkawd hauv ob ceg xwb na, nej tsis txhob mus ntseeg na. Yog nej mus ntseeg ntau na tus Siv Yis no yuav muab nej cov poj niam tsoob na, nej tsis tau paub tias nws tau tawv npaum li cas, yam ntsej muag dab tuag zoo li no yuav mus deev luag tej poj niam ntxias, tsoob luag tej poj niam ntxias tias yuav muaj teb chaws xwb. Hais rau nej tsoom Hmoob ne, thaum nej mus ntseeg lawm ces nej mus ntseeg coob coob thiab nej cov poj niam yuav nyiam nws thiab mus ntseeg nws ces thaum nws ntxias tau ntawd nej cov nyiaj ntau los nej muab rau nws tuav tag no ces nws yuav muab nej cov poj niam tsoob, yuav muab nej cov poj niam aim na, nej tsis tau paub los nej tsis txhob ntseeg tus ntsej muag uas nyob rau teb chaws Amelikas no, ntsej muag dag, ntsej muag dev vwm dag no na. Hais rau tsoom kwv tij Hmoob nyob rau nws lub teb chaws ces yog nws niag qau xwb na, tus qau yog loj heev, yog li hab tsis heev ntau ces nws yuav tuaj muab nws cov poj niam tsoob tiag tiag na, tus ntsej muag no nws dag nws. Yog tias nej pom tau video lawm nej ces muab xa mus thoob plaws rau ib tsoom phooj ywg paub hais tias tsis txhob los ntseeg tus ntsej muag Siv Yis vwm Siv Yis dag no. Yog tias nej muab rau nws ntseeg nws lawm na, tom qab no nej ua swm swm nws ces nws yuav muab nej cov poj niam tsoob na, nej tau paub los? Tus me ntxawm qaum ntuj no na nej tsis txhob mus ntseeg na, nws tsuas lam los hais dog hais dig tias twb muab Siv Yis nkawd rau cov neeg uas tuaj tos lub teb chaws tshiab ntawd na. Ntxawm qaum ntuj no na, ib tug ntsej muag qias neeg zoo li no es yuav hais cuag nom cuag tswv, tus neeg ruam neeg qias neeg neeg xob txhiaj zoo li no nej pheej mus ntseeg dab tsi na tsoom kwv tij Hmoob na. Ntxawm no tsuas lam los dag los ntxias nej hais tias kom nej los ntseeg thiab Siv Yis nkawd lub teb chaws. Nkawd lub teb chaws ces tsuas yog saum nkawd lub txaj pw uas thaum nkawd yuav sib tsoob yuav sib aim ib mos mos ntawd xwb na. Hais rau paub hais tias sawv daws tsis txhob los ntseeg, yog ntseeg lawm ces lawv yuav muab tej poj niam tsa pob tw tsoob qhov quav ntawd na. Yog nej tau hnov kuv zaj video rau lawm na nej cia li mloog qhuab qhia rau nej tsoom kwv tij na. Hais rau ib tsoom ntseeg thiab tsoom tsis ntseeg ua tsoom kwv tij nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj sawv daws tsis txhob mus mloog tus ntsej muag ntxawm qaum ntuj thiab tus ntsej muag Siv Yis ruam Siv Yis vwm no na. Hais ib tsoom phooj ywg tias ob tug ntsej muag dev dag li no yeej tsis muaj teb chaws uas tsis muaj tseeb na. Nkawd tsuas lam hais ua movie saum YouTube no. Hais rau Siv Yis kom tsis txhob hais dog hais dig rau txhua teb chaws na. Koj tus Siv Yis dag ntawm ko na zoo li koj ko na, kuv paub tias koj tus ntsej muag ko hais dog hais dig li no ces kuv muab koj noob qes zuaj ua ntej thaum uas kuv yuav los hais rau koj ntawd na. Yog koj hais dog hais dig li ko no na kuv yuav kom Vajtswv ntuj los qhuab qhia rau koj los txiav txim rau koj xwb na. Koj tus ntsej muag dag ko tau mus hlawv xyab hlawv ntawv ua dog ua dig hais rau tus ub tus no hais pim hais qau. Yog li no kuv thiaj los hais rau koj hais tias kom koj cia li tsis txhob hais lus phem ib zaug ntxiv. Yog koj hais lus phem ces kuv tsis ntev saum no kuv yuav tso tswv ntuj ua tus ntuj nyob saum ntuj. Hais rau koj hais tias tsis txhob hais lus phem ib zaug ntxiv thiab tsis txhob hlawv xyab hlawv ntawv kom luag twb tuag mus. Siv Yis lawv qhov hlawv ntawv uas rau luag twb tuag no hlawv rov qab npam rau yus xwb os Siv Yis, ho qhov ua dog ua dig khob nruas nkig vaj nkig tsev zoo koj ko na qhov yuav npam rov qab rau yus na Siv Yis vwm na. Hais rau Siv Yis ntuj neeb thiab ntxawm qaum ntuj na, neb na neb tsis txhob mus hais lub teb chaws ntawd, neb tsuas neb thaum uas neb sib tsoob tas mus ntawd ces neb mam li los mus tsis muaj hauj lwm ua ces neb mam los tham los txhua leej txhua tus kom lawv ntseeg neb na. Nws qhov tseeb tiag lawv yeej tsis ntseeg neb li thiab na, neb tus ntsej muag dag ko. Cov rog rog li neb ko tej zaum sib tsoob nws tseem muaj kua thiab ua cov laus laus li neb ko na. Hais rau koj hais tias koj tus ntsej muag laus qias neeg ko na yuav tsum laus lawm muaj hnub nyoog lawm yuav tsum nyob zoo zoo xwb, yus sib tsoob ces yus tsoob yus hauv tsev xwb tsis tsoob tas koj tham tham qhia lwm tus na ob tug ntsej muag ruam. Ua li no rhuav plhu rau tej hluas tej ntsej muag, rhuav plhu rau teb rau chaw ne, luag muab yus tej hais xov xwm muab yus tso saum YouTube ne yus puas txaj muag thiab na yawg? Txaj muag heev li hos Siv Yis hos Siv Yis ntuj neeb dev. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus hnov tshua sawv daws saum huab saum cua, yog zaj xov xwm uas zaj lus no kuv txawm hais ua si. Thaum sawv daws saib tag lawm pab xam rau ib txheeb txheeb puas puas tus xauj, thiab thaum saib tag lawm pab like thiab pab comment thiab los yog subscribe rau kuv tus channel Nkaj Xyooj no. Yog li no ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas pab saib kuv zaj video no tag. Thov nej txhob xav hais tias zam txim ntau, txhob xav hais tias yuav ua phem lossis yuav sau ntawv phem, yog tias muaj li cas thov sawv daws sau ntawv rau nram qab es kuv mam li teb nej txhua txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau.